Akbar. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Subhanallah walhamdulillah la ilaha illallah wallahu akbar. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Subhanallah walhamdulillah la illallah wallahu akbar. Ila hadrat Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ibadihi wa sahabatihi wa qarabatihi Rasulillah ajmain. Ila arwahi jami'il awliya wa syuhada wa salihin wal a'immatir rasyidin ila arwahi jami'i masyayikhina wa mu'allimina wa li abaina wa mahadina wa li jadidina wa li jadidina wa jami'il amwatil mu'minina minal muslimin muslimat wa ila arwahi mu'allifatil kitab Sayyidi Syekh Bakri bin Said Muhammad Syata Adimiyati Annallah yadaga syamsyur Annallah yadaga syamur rahmul maghfirah syai'un lahumul fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. La haula wa la quwwata illa billah. La haula wa la quwwata illa billah. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Alhamdulillah, kembali kita banyak-banyak bersyukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala atas limpahan rahmat, taufik, hidayah, diberikan umur, sehat walafiat, diberikan oleh Allah Ta'ala iman, diberikan kekuatan anggota badan kita, sehingga di malam yang barakah ini kita bisa melaksanakan suruhan-suruhan Allah Subhanahu wa Ta'ala, yaitu tadi kita sembahyang maghrib berjamaah, kemudian kita membaca wiritan dan juga doa sama-sama. Kemudian kita menghidupkan malam antara maghrib dan isya ini setiap malam Selasa, yaitu dengan membaca kitab ulahan daripada karangan ulama salafus saleh yang namanya kitab Kifayatul Atqiya wa Minhajul Asfiya, yang ditulis oleh Sayyid Bakri bin Said Muhammad Syata Adimiyati rahimahullahu ta'ala. Mudah-mudahan segala apa yang kita laksanakan ini menjadikan keberkahan dalam hidup kita dunia wal akhirah, menjadi sebab rahmat Allah Ta'ala diturunkan kepada kita, komplek kita dan anak-anak kita pada tarjana yang saleh salehah, dan mudah-mudahan selamat dunia wal akhirah, dikumpulkan dalam surga bersama orang-orang saleh, wabil khusus dengan Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Kemudian sambungan pelajaran kita semalam, ujar Imam Al-Hasanul Basri rahimahullahu ta'ala, hakikat adalah meninggalkan memandang pahala amal, bukan meninggalkan amal. Jadi yang namanya hakikat itu, Jarzidin, kita ini kadang memandang lagi sudah ganjaran balasan atas amalan yang kita gawi. Apalagi itu adalah memang perintah Allah Subhanahu wa ta'ala, bukan meninggalkan amal. Jadi yang penting gawi, balasannya jangan dipikirkan. Karena kadang mungkin Allah Subhanahu wa ta'ala menyuruh amun kada
memberi. Tapi seandainya Tuhan kada memberi juga, dalam ilmu tauhid jaiz itu boleh aja bagi Allah kada membalas, karena kita ini sudah banyak sudah kebaikan Allah Ta'ala tuh. Sebelum kita beramal sudah nyaman kita nih hidup sudah. Belum lagi kita sembahyang sudah diberi Tuhan sudah kebahagiaan, rezeki, anak, ya Allah, bini, taat lawan kita, padahal sembahyangnya belum lagi, ibadahnya belum lagi. Nah jadi ujar Imam Hasan Basri nangaran hakikat itu kita kada memikirkan nilai pahala amal yang kita gawi. Dan berkata Sayyiduna Ali karramallahu wajhah, barang siapa yang menyangka bahwasanya tanpa kesungguhan dia akan sampai ke dalam surga, maka dia adalah orang yang mengangan-angan, atau bahasa Banjarnya mahayal. Terus beramal ganjar, Tuhan mau surga aja, itu mahayal ngarannya. Bah, dia sudah takdirnya selamat aja. Ini Tuhan kanyang aja, dia makan hayang lah. Kalau urusan ibadah kita biasa aja. Artinya kada sembahyang apa juga, jamun catatannya selamat aja, menjadi Tuhan surga aja. Tapi urusan dunia kita kada kawan kayak itu tuh. Mau kada mau menyuap juga kan nasi. Kadang-kadang gejang pada orang makan lagi ya lah. Cuma pandir tauhid tinggi benar. Tapi kada kawa kada makan, harus menyuap juga, harus anuju makan juga na iyanya. Nah, ya kan? Nah, jadi makan tuh iya juga, cuma jangan meyakini makan tuh manganyangakan. Yang penting makan dahulu, kanyang kada kanyang tuh lain urusannya itu. Nah, jadi itu ngarannya hakikat tadi tuh. Dan barang siapa yang menyangka bahwasannya dengan kesungguhan dia akan sampai ke dalam surga, maka dia adalah orang yang bersusah payah. Artinya Sayyidina Ali mun kita nih meyakini dengan amal kita ini, ya kan, artinya berpasti itu pasti ke surga sudah. Itu pun ujar Sidin orang nang bersusah payah. Artinya amal ini nih kada juga nang memastikan masuk ke dalam surga tuh kada, ya kan. Cuma dengan beramal itu kita mengharap rahmatnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah Tuhan sayang itu ya. Yang penting berusaha lah dahulu, kayak itu yang lah berusaha dahulu. Nah, cuma jangan juga memastikan bah dan aja zuhur asar mulai bahari sembahyang sudah nyatai selamat sudah ya. Kada kawa kita benyatan nang kayak itu lagi, kenapa ya? Karena amal kita ini di hadapan Tuhan kada ada artinya. Amun dihitung lawan segala kebaikan Tuhan lawan kita. Kada usah kita nang gesan surga di dunia nih aja kita bayari, misalnya sembahyang telah harganya misalnya 2 juta misalnya atau 5 juta misalnya. Ongkos hidup kita nang ini kada kehitungan lagi, sudah banyaknya sudah. Banyak benar kebaikan jaka Tuhan menghargai itulah nikmat-nikmat nang kita makan, nang kita rasa, nang kita cium, nang kita napa aja, nang kita raban itulah jaka berharga. Tangan kita nih nah beli lipatan ya Tuhan, cuman makan berataan mata melihat, liur napa aja dimakan mah nyaman taros ya Allah. Itu kalau sudah orang nang baubat pian anu pangdok ya hidung kuning kada dapat ciuman jar. Tahi ayam aja kada mencium lagi sudah, abut kita sudah. Anak corona sakosa orang nilai jaran. Hidung aja hanya belum lagi rasa diambil Tuhan. Nah, jadi dengan ibadah kita tuh seandainya kita membayari nikmat Tuhan non ibadah, kada terbayar, apalagi membayari surga mungkinnya. Jadi itu kada penting, yang penting ya Tuhan ikam maasi. Yang penting bila kusuruh gawi. Nah, itu ya, itu ngarannya adalah hakikat Sayyidina Ali. Dihikayatkan bahwasanya ada seorang laki-laki dari kalangan Bani Israel. Hanya memang kenapa maka riwayat itu banyak Bani Israel tuh ya, karena Bani Israel ini banyak pelajaran-pelajaran nanggasan kita nih yang kisah nabi-nabi Bani Israel itu banyak nang baik banyak juga, nang kada baik banyak juga. Nah, Bani Israel nih ada seorang laki-laki nang
beribadah kepada Allah Ta'ala selama 70 tahun. Kalau Bani Israel itu yang 70 tahun itu biasa aja. Karena umurnya ada yang 500, ada yang 400, 70 ini masih kecil aja. Mungkin kita beramal 70 tahun, Tuhan mulai kekanak sampai ke Tuhan. Itu harap benar tuh sudah. Mun beribadah kita nih Allah anggaplah mulai balik nih sampai umur 60 dilanggar harus, masya Allah tuh wali zako ya sudah. Kadang kita nangka itu ada kita nih nangka langgar pengajian ini sudah sisa-sisanya aja lagi sudah. Sisa di pasar, sisa di kantor, sisa pensiunan sudah. 50 tahun sebelumnya kada terlihat. Mulai kita 50 hanya. Nah, kalau orang Bani Israel Bahari itu mulainya bujang sampai umur 70 tahun ibadah aja terus. Tapi ya itu Pang, keuntungannya kita umat Nabi Muhammad nih lah. Kita nang ini beramal sedikit upah ganal nih itu aja. Kalau orang Bani Israel itu kada ada nang bonus-bonus tuh kada ada. Jadinya berusaha umurnya dipanjangi Tuhan tapi kan bujul-bujul beramal. Sampai 100 tahun, ke 200 tahun, ke banyak aja beramal kayak itu. Tapi lipat gandaannya, timbangannya lawan umat Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kita meimbangin yang orang nang 400 tahun tuh malam nisfu Sya'ban kan. 2 rakaat ujian Nabi kita sembahyang di malam nisfu Sya'ban lebih baik daripada umatmu wahai Nabi Isa nang sembahyang di gunung 400 tahun. Kalah sudah buatnya sudah. Makanya Nabi Musa, Nabi Isa, jakanya aku umat Muhammad aja, jakanya aku jadi umat Nabi Muhammad aja. Nah cuma mereka tuh dibonusi oleh Allah Ta'ala umur dipanjangi. Nah, jadi sin beribadah 70 tahun. Lalu dia memohon kepada Allah agar dia dijadikan bersama para malaikat. Nah, karena memang merasa banyak nih lah beramal nih. Lalu asa pas saja seorang nih sudah hendak berkumpul lawan para malaikat. Karena malaikat ininya kada berputusan ibadah. Belajar Tuhan sujud. Sembahyang. Napakah? Kada adanya berubah tugas tuh taat saja. Nah kira-kira jasin akun 70 tahun nih harap sudah ibadah pun sudah hendak berkumpul menjadi rombongan para malaikat. Maka Allah pun mengutus seorang malaikat kepadanya yang memberitahukan kepadanya, ujar Tuhan, bahwasanya dia dengan ibadat itu tidak layak untuk masuk surga. Artinya jangankan berkumpul lawan malaikat, ya kan? Hendak gasan bermodal ke surga kan kada cocok lagi 70 tahun tadi itu. Ujar Tuhan nih memasanan malaikat nih, hendak masuk surga aja kada cukup lagi 70 tahun tuh. Maka abid itu berkata, ahli ibadah nih berkata nih, imbah mendengar kabar, ujar malaikat, wahai ahli ibadah, ujar Tuhan amalmu nang 70 tahun tuh kada kawa jadi tiket ke dalam surga, apalagi hendak berkumpul lawan kami, apalagi hendak sama lawan kami, gasan masuk surga aja kada kawa lagi. Maka 70 tahun sudah sembahyang sudah. Lalu si hamba tadi berucap, kami diciptakan untuk beribadat. Jadi ujar sidin imbah sudah mendengar kabar nangka itu, lalu menyesal bahasa kitanya nih. Lalu berucap, nahnu khuliqna lil ibadat. Berarti kami ini diciptakan Allah Ta'ala hanya untuk beribadah aja. Jangan memikirkan balasan. Apalagi hendak jadi nang kaya malaikat. Nah jadi pokoknya ujar Tuhan intinya, ujar maksud Tuhan apa ngarannya, ikam ini kada kawa bermodal ke dalam surga. Niat ikam nih nak mau surga tuh, nah dengan amalmu tuh dikira kawa menukari surga sudah. Dak ya Tuhan. Lalu menyesal inya tadi, jarinya berarti kami ini beribadah aja lagi sudah. Jangan mengharap itu lagi sudah. Jangan mengharap surga. Pokoknya ibadah masih pajarku aja. Imba itu nampak. Maka sepatutnya bagi kami untuk beribadah kepadanya. Maka ketika malaikat itu kembali, imbah mendengar ucapannya tadi nih. Lalu ujar malaikat,
Wahai Tuhanku, Engkau lebih mengetahui apa yang dikatakan oleh hamba-Mu itu. Ulun sudah sampaikan Tuhan aja malaikat nih, bahwasanya amalannya tuh kada cukup bemodal ke dalam surga. Apalagi jadi hamba nang kayak malaikat. Lalu inya berucap, ujarnya, berarti aku nih beribadah aja sudah, kada usah gan mengisahkan kisah surga itu, kada usah gan aku mengharap macam-macam itu. Nah, imbah mendengar jawaban itu, ujar Tuhan, apabila dia tidak berpaling dari beribadat kepada kami, maka kami bersama kemurahan dan kebaikan kami tidak akan berpaling daripadanya. Saksikanlah wahai para malaikatku, sungguh aku mengampuni baginya. Artinya ujar Tuhan nih, amun inya tuh bujur-bujur dasar hendak menyembah kami, menyembah aku nih ya Tuhan, kada mengharap surga, inya kada berpaling daripada ibadahnya kepada kami, artinya tetap aja inya sembahyang walaupun kupadakan inya kada cukup ahli surga, inya kada ibadahmu tuh kada cukup gasan nukari surga. Mun kita mendengar kayak itulah, perayai lagi aku sembahyang sudah, nggak ada kawaju mau surga aja. Nah, jatuhan lihat hatinya. Imbahnya berucap tadi tuh, mungkin itu aku beribadah warai. Lihat hati jatuhan kena. Bila inya dasar bujur inya ibadah karena aku, maka inya tetap beribadah. Biar mendengar aku memadahkan inya tuh kada kau masuk surga. Nah, ternyata dilihat oleh Allah Subhanahu wa taala, dasar bujur sidin tuh tetap menyembah Allah Subhanahu wa taala. Walaupun dihabari inya tuh kada cukup lagi modal hendak ke dalam surga. Maka ujar Tuhan, saksikanlah wahai para malaikatku, sungguh aku ampuni dosa-dosanya tadi itu. Nah, artinya kesalahannya tuh aku ampuni sudah. Ucapannya nang inya pangarannya tuh hendak dikiranya kawa manukari surga sudah dengan amalannya tadi itu, aku ampuni ya Tuhan. Buktinya inya dasar bujur beribadah harus. Kalau iman nangar ujar malaikat, wahai fulan bin fulan, wahai hamba Allah Ta'ala, ibadahmu tuh kada kawa juga memberikan dalam surga. Paraya lagi sudah kait aku udah beguring lagi, kada masuk surga juga aja. Nah, kada. Nah, itulah orang bujur-bujur bahakikat tadi itu, kada memandang balasan lagi sudah. Nah, kita biasanya nang awal-awal tuh lah pasti hendak tahu balasannya. Yang ngaran orang awam ya kan pasti hendak tahu napa guru aja pahalanya baca burdah, napa pahalanya di majelis ilmu. Makanya kadang-kadang guru-guru tuh sabulanan kisah padilat-padilat aja sudah. Tapi kalau sudah tuha-tuhaan sudah, kada lagi kisah ngintu sudah. Gawian kayak nang kaya pian membaca Yasin tiap malam Jumat misalnya, ngomong kayak bahari lagi almarhum Pak Husni kalau bila malam tarawih nang pertama, ya Allah sin boncap, malam ini malam yang pertama ya. Maka siapa yang sembahyang tarawih, dosa-dosanya diampuni Allah Ta'ala. Nah, malam besok sampaikan sini pulang, malam kedua ada pahalanya, malam ketiga ada pulang. Oh, ini kan ada lagi disampaikan gitu orangnya, kan ada lagi sudah. Ada lagi tarawih tetap jalan aja. Kenapa ya guru jasa ngomong orang kayak almarhum bahari itu apa yang sampaikan, ada lagi nah kayak itu sudah. Gawi aja lagi sudah. Jangan tahu di pahala, nah itu ngarannya ikhlas bujur itu. Kadang-kadang kita penyemangat barangnya sampaikan dulu kelebihannya apa nih ya. Nah itu kita berarti kita tuh masih lagi awam masih ngarannya ya kan. Amun kada tahu pahalanya kada gawi itu kan. Orang pada hidup kisahnya supaya semangat ya. Mengharap masih padahal gawi ya bila Nabi kita gawi, bila Nabi ini gawi, bila Tuhan ini gawi, masalah nilainya tuh Tuhan bisa aja. Belum lagi kita beramal jalur sudah dibalas Tuhan sudah kadang-kadang tuh. Nah itu ngarannya adalah hakikat tadi itu. Pasyari'atun kasafinatin wa tariqatun kal bahri summa hakikatun durun gala, ujar syairnya. Artinya maka syariat itu laksana seperti kapal dan tarikat itu laksana lautan. Kemudian hakikat itu laksana mutiara yang sangat tinggi dan mahal harganya. Ini ulama sufi menerangkan syariat itu bandingannya, contohnya nang kayak apa? Penjelasan sudah. Penyusun kasidah memulakan penjelasan tentang permisalan yang dibuat oleh kaum sufi
tentang hal syariat, tarikat, hakikatnya, maka mereka memperumpamakan syariat itu dengan kapal. Artinya pada bahwa dia menjadi sebab pada menyampaikan maksud dan tujuan. Kita tulah misalnya hendak ke Surabaya, ya Allah, kada kawa berkunjung nyata kada sampai sudah. Jadi jurang mun hendak pian ke Jawa, jalannya dua, jalan darat, jalan laut lawan jalan pesawat. Nah, mun bahari kan kada ada pesawat, masih jalan laut. Mau kada mau kita karena ada tujuan di sana, ya kah? Di Surabaya tadi ada yang kita ambil, ada yang berharga di sana. Mau kada mau kita harus berkapal. Kapal ini istilahnya ujar ulama adalah syariat. Jadi syariat itu adalah kapal. Nang mana syariat ini diulah oleh Allah Subhanahu wa taala, dilajarakan oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi sembahyang itu menyampaikan lawan Tuhan, puasa menyampaikan lawan Tuhan, sunnah-sunnah Nabi gawi aja terus. Itu kayak kita seakan-akan kita masuk di dalam kapalnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Babuat, ya kan? Bilanya mau bakapal, mau tuh sampai. Bilanya berdiam aja di pelabuhan, aku dah naik jar, apa syariat jar, apa kapal-kapal jar. Nah, kan mau sampai-sampai, ya kayak kita berjalan aja ada kawa. Kapal ini anaknya di mana pulang? Tarikat. Tarikat itu bahasa kitanya tuh jalannya. Dan tarikat diumpamakan dengan lautan. Nah, kapal ini nya beandak di laut. Pada bahwa dia merupakan tempat untuk mencapai tujuan. Nah, jadi sudah pelajaran sembahyang, belajar sudah gawi, puasa sudah, bersilaturahim, lawan anak bini baik, kita bertanggung jawab bujur-bujur, laki ya kah bujur-bujur begawi kita untuk keluarga, bini di rumah bahasa sapu bisa beres barataan tuh ngarannya bersyariat ngarannya untuk mendapatkan ridha Allah Subhanahu wa taala. Nah, kapalnya ini yang ngarannya lautannya. Lautan ini, tarikat ini bahasa kitanya kita menggawi syariat tuh nah. Ngarannya adalah tarikat jalan. Amun sudah tahu sembahyang tu wajib digawinya. Amunnya tahu sembahyang tu wajib kada digawinya, ya di syariat aja berdiam. Kada jalan-jalan kapalnya kada sampai-sampai. Apalagi sudah maremihakan berdahulu makinnya lagi. Nah, jadi mau kada mau syariat tadi diamalkan, berjalan. Kita ini kan suluk ngarannya berjalan terus nih. Umur sudah makin tahun makin batuha, ya kah? Kemudian janggut dijapai bicara men ujar bini nah bertambah pulang huban nabanya itu nah dijanggut tuh aja cabut pulang asal pulang ya kan. Kada merasa kita ini berjalan terus. Gawian kita napa ya siang malam nih melaksanakan syariat tadi. Allahu Akbar ya. Sembahyang kita berjalan ngaran itu. Kada lawas kena zuhur, Allahu Akbar, jalan pulang kada lawas sore, iya pulang, iya jalan sampai juga ya akhirnya. Kada usah mau ubah kita nang belajar nang hakikat sekalinya, ampi aku sembahyang sekalinya, sembahyang tuh makan aja guanya aja. Pada 40 tahun sembahyang sudah sakanya umur 45 ampi sembahyang. Tatamu guru nang memadahkan sampai dengan cara kada sembahyangan tadi itu. Tamandak kapalnya istilahnya tuh kita kada sampai di tengah lautan sudah. Tinggal melihat lampu-lampu di Surabaya tuh nah kelihatan sudah. Pelabuhannya kelihatan sudah. Memandak. Kada kon sembahyang lagi sudah. Pas sampai kita umur jalan terus. Ya kan? Perjalanan jalan terus nih. Tapi kita bermandak di situ. Ya kada sampai ngarannya. Dikiranya sampai tadi itu. Sampai meninggal sidin jar imbah zuhur tadi jangan bayang zuhur sudah meninggal sidin imbah asar tadi sudah berjalan kita sampai ke situ. Itulah ngarannya apa hakikat nang sebenarnya tuh yaitu sampai kita ke mutiara, sampai kita kepada manfaat
dan hasil daripada penyeberangan kita bersyariat tadi itu ialah mudah-mudahan surganya Allah Subhanahu wa taala. Dapat sudah inya sudah. Tuhuk jua menyubarang ya Allah. Tuhuk jua di lautan umbang ambing ini kadang-kadang masalah ada, musibah ada, parai sembahyang. Kadang-kadang ada anak buah mambunguli ya Allah 2 hari kada bersembahyangan. Udah juga lewati sabar jadi sabar Pak Aja ayu jat ujian rajin pulang berjalan pulang kapalnya kayak itu bang kita nih sudah sampai kita bujur-bujur sampai kayaknya nah dapat apa mutiara nang hasil kita datangi tadi ya di dalam surganya Allah Ta'ala. Maka seseorang tidak akan sampai kepada hakikat yang dia adalah laksana mutiara kecuali sesudah mengarungi lautan yang merupakan tempat mutiara itu, dan tidak akan sampai ke laut kecuali dengan kapal. Kapalnya nih syariat. Nah, syariat itu di mana dapatnya ya belajar. Kewajiban kita nih. Gawi jangan kayak kita gawi adalah syariat Nabi kita Muhammad nih lah. Gawian kita apa aja? Itu pang sudah sembahyang zuhur, asar, maghrib, isya, subuh. Isuk subuh pulang, mbahyang pulang. Ya ini syariat. Jalani, gawi, berjalan ngarannya kapalnya istilahnya. Kayaknya sampai kena panggilan. Yalah orang nano itu kan telah berpulang ke rahmatullah aja. Sampai ngarannya itu sudah. Mudah-mudahan ya Jun tadi sampai ke dalam tempat orang-orang nang bahakikat nang bujur. Nang buju-buju dapat mutiaranya adalah surganya Allah Subhanahu wa taala. Mudahan masuk surga pada taatnya Allah. Sebahagian mereka membuat perumpamaan pulang sebagian ulama nih tentang syariat kita habiskan supaya kita pindah pembicaraan pulang. Dengan buah kelapa. Jadi ulama nih supaya paham nih. Syariat itu kulitnya jaseden. Tarikat itu isinya. Hakikat itu adalah minyaknya. Jadi minyaknya itu di dalam dikupas dahulu, kulitnya digawi dahulu, yang lah syariatnya diamalkan, digawi dahulu. Kena tetamu napa ngarannya karungkungnya pulang, jakan nior tuh yang lah. Catok pulang, gawi pulang, berusaha juga dahulu. Ada lawas tetamu niornya, kelapanya. Batu diparut pulang yang lah, hanya tetamu minyaknya. Nah minyaknya tuh ya hakikatnya. Maka tidak akan sampai menghasilkan minyak kecuali sesudah sampai kepada isinya tadi ya nior bahasa kitanya, dan tidak akan sampai kepada isi kecuali sesudah sampai kepada kulit. Kada kawal langsung dapat minyak, dia langsung dapat minyak saja itu di Alfamart banyak kayak minyak langsung jadi lagi ya. Itu misalnya ya kan minyak maksudnya bukan syariat itu minyak ya, cuma istilahnya tuh. Nah, orang dapat mulah minyak tuh kadenya langsung jadi minyak pang ya kah naikin nior dahulu memang naiknya pulang dabruk ya gugur ya kalau dikuyaki dahulu macam-macam lapah juga hendak selamat nih lah hendak mau surga ini kan langsung masuk ada laba usaha dahulu hanya sampai sudah dapat minyaknya tadi itu anak menyangan apa karena pakai aja lagi sudah. Kalau sudah sampai ke dalam surga, napa hendak ambil aja lagi sudah. Nyamannya mau surga kayaknya nyaman, pang dunia juga, lapah juga orang. Bakalahi dahulu lawan iblis dahulu kita hendak tolak pengajian nih. Ya iblis dosa gen malam Selasa kina ada pulang pengajian ya. Malam Kamis ada kina pulang ya. Karena mas malam Kamis jadi ini kita ya kaguntung manggisannya. Malam Budi kan ada. Nah kayak itu bang sudah. Kenapa ya jualan nah? Iblis nih inya kada memberiakan lawan kita berbuat baik nih. Karena iblis idinya tahu bahwasanya kebaikan itu tuh pahalanya inya sudah ada pernah iblis ini masuk surga sudah ada betulisan sudah orang nang bahaji ini pahalanya orang nuntut ilmu ini pahalanya amun iku bariakan tulak nuntut ilmu pecangan dapat ininya jadi diusahakannya supaya kita itu kada jadi tulak diusahakannya supaya sembahyang itu jaka istilah kita sembahyang zuhur tuh jam 4:30 sembahyang kainagan dulu aja berduduk aja masih aja mengarasi diingatakannya pulang kita napakah dipikirkan yang lawas kalanggar lah juga lawas kena kunci rumah aja ada aja syaitan beikungan nang mama
menghalang-halangi. Amun katua kan ada syaitannya ya. Anak sambil malam dilanggar kan Bapak. Ya kadang-kadang nih bawa HP aja, melewas aja. Jadi bila laos dudukan boleh jangan. Insyaallah. Nah, jadi kadang ya kalau padahal bila orang kamu sekalanggar ke masjid gitu, insyaallah baik aja sudah ya kalau bagus saja. Lain nang tulah ke pasar jeung melewas pian tuh. Nah, itu bisa tetamu jablay, tetamu mantan ya mun kalanggar nih ada ke masjid kan ada orang paling mah bisa rokok lagi dua hisapannya lah. Nah, jadi kita nih jadi ngalih amalan tuh pian itu Bang. Banyak rintangannya, iblisnya tahu sudah amun kada kubari amun kulihatakan jadi iblisnya nih bah dapat itunya sudah ke surga di iblis sudah. Jadi jangan nang musuh apa dianggap iblis tuh musuh nang biasa kada. Innahu lakum aduwwun mubin ya musuh nang nyata itu tuh. Amun nang di sebelah rumah tuh lain musuhnya tuh. Bisa aja mantari ya lah. Bisa aja terus pandir warainya bapun nang potongan sarik lawan kita tapi padahal imbah dibaiki baik kayaknya. Tapi kalau iblisnya pian dibaiki tetap aja musuh kita. Kada kawat tuh Bang sudah. Inya melihat sudah balasannya gana dan kada diberiakannya kita ini masuk surga dapat apa tadi minyak tuh kada diberiakannya. Pasyari'atun akhzun bidinil khaliq wa qiyamuhu bil amri wan nahyin jala. Maka syariat itu jadiin adalah mengambil dan mengamalkan agama Tuhan yang Maha Pencipta. Jadi bila orang bersyariat itu ya jadi kita sembahyang, puasa, itu bersyariatam sudah. Bila orang kada bersembahyangan lagi, kada berpuasaan lagi, itu berarti kada bersyariat saja. Sedangkan Nabi ini diutus membawa syariat. Membawa kapal, Nabi ini membawa kapal. Ayo jangan siapa nak berbuat dalam kapalku. Perbuatan. Kapalnya mana aja? Ya nah orang nang Allahu Akbar sampai perbuatan kita menggawi. Kena bulan Ramadan puasaan kena. Gawi jangan apa nang kewajiban kita tuh lah sampai aja tuh. Jalan ngarannya kapal kita tuh. Dan melaksanakan amar ma'ruf nahi munkar yang sangat terang dan jelas. Nah itu syariat ngarannya artinya mun ada tersalah ya kah tagur nama kada kawa diam itu amar ma'ruf nahi munkar termasuk syariat juga. Manakala beliau telah selesai menyebutkan perumpamaan yang dibuat oleh kaum sufi tentang hal tersebut itu tentang syariat tarikat hakikatnya, maka beliau memulai menjelaskan makna-maknanya. Maka beliau berkata seperti kasarnya di atas, maknanya adalah maksudnya itu bahwasanya syariat itu mengambil. Di mana mengambil ya? Ya kita belajar nih mengambil ngarannya. Kalau kita belajar lawan Nabi Muhammad, kita kada bertamu lawan Nabi Muhammad. Sahabat sudah berdahulu mengambil lawan Nabi Muhammad. Imbatuna sahabat ini dipesani oleh Nabi, balighu anni walau ayatan, ya Nabi sampaikan olehmu walaupun satu ayat, jangan berdiam. Apa nang lajarakan pulang, apa nang sampaikan pulang. Terus sahabat sampai kepada tabi'in membawa syariat, sama sembahyang juga. Kemudian pulang tabi'in melajarakan pulang ke tabi'in, terus belajar sehingga dulu kada ada kitab nih, kada ada. Zaman Nabi itu praktik langsung. Praktik kada ada nang mencatat tuh kada ada. Karena kada ada kertas, kada ada pulpen, kada ada melihat tuh Bang sudah. Jadi orang-orang seperti zaman Imam Ahmad bin Hambal. Imam Ahmad bin Hambal ini jadi ulama berisi murid 5.000. Sekali pengajian tuh duduk di situ tuh 5.000 nang duduk. 3.500 nang kada berkitab. Melihat bemalam sebulan di wadah Imam Ahmad bin Hambal, bulikan alim sudah. Melihat gaya sidin tuh nah syariat sudah. Mulai bangun guring sampai guring kada perlu mana kitabnya dalnya. Melihat sidin tuh ya sudah. Sidin makan sesuai sunnah, sidin berjalan sesuai sunnah, sidin lawan bini sesuai sunnah, lawan kawan kayak itu Pang sudah. Anu kitab beikungan sudah. 1.500 saja nang mencatat tuh. Nang mencatat nang tulisan-tulisan tuh banyak nang kada berkitab, tapi nang 5.000 tadi barataan jadi orang alim. Kenapa ya? Karena Imam Ahmad bin Hambal ini langsung beikungan mencontohkan sudah.
Mungkin kita kan awal lagi nang itu sudah sekali dilihati gurunya gencang juga makan sidin jar ada sesuai nah aja. Jadi jangan dituruti juga nang ya Allah nang kada sesuai jangan dituruti. Nang sesuainya aja. Ya makanya gitu mun kada sesuai jangan nang banyak aja nang baiknya. Mun menyalahi daripada hadis ada usaha kita tapi jangan disambati macam-macam ya negara manusia tuh ya kalau bisa aja juga tak salah-salah tuh kayak Sayyidina Umar tuh lah ya kalau sahabat nih datang hendak malapurakan lawan apa ngarannya malapurakan tentang bini nih pamamayan nih sekali hendak mengatuk rumah sekalinya suara bininya Sayyidina Umar nyaring pada Sayyidina Umar jenanunya apa hendak berpadah sidinnya kan juga memamayu bininya nah tuh. Jadi Sayyidina Umar imbas sudah napa kada jadi betakon kah udah jadi napa kada jadi sama aja juga sekalinya jar nah seorang ikam kada tahu kah Sayyidina Umar aku tuh jadi badiam tahulah inya lapah nya menggaduhkan anak kita menampaskan baju kita menyusui ini macam-macam ya marahnya memamai sekali-sekali aja. Jangan mentang-mentang berdiam harus tiap hari bermain terus. Mentang-mentang laki berdiam ya Allah. Nah nggak tahu aja. Berdiam pulangnya aja. Jadi dasar buja bakuros laki. Nah, artinya mau sekali-kali itu ya Allah. Sekali-kali ternyata kada tiap hari nang itu. Untungannya menghuluakan ngarannya. Nah jadi amun misalnya kada sesuai, kada usah diumpati nang sesuai aja tuh. Nah kemudian jadi nanggaran syariat itu kita mengambil ilmu dari Nabi, belajar lewat guru-guru, sembahyang belajar, ya kah, jika orang bahaji, kabo umrah, kada manasik, yang Allah belajar supaya sesuai syariat yang dilajarkan Nabi nih. Dan mengikuti agama Tuhan dan melaksanakan segala perintah dan menjauhi segala yang dilarang. Jadi syariat itu dua aja, perintah dan larangan. Nang disuruh gawe, nang dilarang jangan digawe. Ya sudah basyariat ngarannya. Nang disuruh kada menggawe, nang kada disuruh, ya Allah laju pada motor berdahulu sekalinya itu tepaling ngarannya. Berkata Syekh Ali Ibnul Haini rahimahullahu taala. Kita mendengarkan menghadang ibunya juga lebih lepet ya pihanan dah. Syariat adalah apa yang telah datang berupa segala taklif atau undang-undang. Ya tujuan napa nang dilajarkan Nabi itu. Dan hakikat adalah apa yang hasil berupa pengenalan atau ma'rifat. Maka syariat itu dikuatkan dengan hakikat dan hakikat itu dikuatkan dengan syariat. Dan syariat itu adalah adanya amal perbuatan karena Allah dan melaksanakan segala syarat ilmu dengan perantara para rasul. Artinya kita syarat ini kada kawa mau ulah seorang ya kan, mesti perantara guru dari gurunya, gurunya daripada gurunya, guru dari guru, di mana terakhirnya menyambung juga lawan rasul, nebujuram sudah. Amun kita nang melajarakan lebih aneh yang kalau sembahyang nih. Sembahyang pina aneh misalnya atau apakah ada buduan lagi jauh udah guru si anu ini sembayangan jar di mana belajar sih nah aku jisin bermimpi betamun wali songo seorangnya di mana bahaluat misalnya nah itu kada kawa dia anu kada kau diambil itu nya gurunya siapa gurunya ini manusia kayak itu. Kalau ada orang jauh ulama telah kalau ada orang nang lewat mimpi itu gemayu-mayunya aja walaupun bujur kita kada boleh mau umpati jatainya aja. Nang kita baguru ini, nang syariat ini kada kawal lewat mimpi harus jelas. Mana ikan belajar? Sekolah mana dahulu? Aku di anu jawab, berarti bukan situ tuh baik-baik aja. Guru-gurunya, sekolah di Makkah bahari. Di Makkah, anu siapa? Sampai juga lawan Nabi dah umpat ya lagi sudah. Amun ada orang nang kada ada gurunya, kitabnya kada ada, lihat pang kitab napa anu guru nang pian baca. Yang bertakun kitab aja sedih. Kamu udah paham juga aja. Nih kitab nang bepandir nih aja. Setahun kita pengajian kada ada kitabnya sini buat tangan kosong aja. Guru baru itu mungkin kita kada ada kitabnya layau. Layau lah. Sakahandak seorang sesuai lawan hati. Baik bujur ahli ibadah. Kalau nya kada ahli ibadah nang mengguru ini lain lagi lain ilham malaikat.
man laisa lahu syaikhun fasyaikhuhu syaitanun. Siapa nang kada beguru, gurunya syaitan. Nah, sudah. Buktinya syaitan apa ya? Belain pada orang nang berkitab. Belain. Apanya belum bunyi-bunyi nih jam kita nih. Di luar sudah nih sudah. Mati kah? Ketua nih salahnya nih kada apa. Nah, ya sudah. Ini badi sambat mengaluar ya Allah sudah. Kemudian sambungannya wallahu a'lam bissawab. Cukup sudah ya Allah. Sesuai aturan main aja kita. Bila lambat ampihna pian syaitan umpatan gini nya. Syaitannya diam di burit, ya Allah badim di betis, badim di kepala, macam-macam nih. Mulai kan ya tundangan lah jam berapa sudah ya. Dah jadi sesuai aja kita ya Allah mudah-mudahan ada aja kita sampai minggu kita ya Allah pulang mudah-mudahan panjang umur sehat walafiat barataan dan mudah-mudahan kita kaum mengamalkan syariatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam amin amin ya rabbal alamin amin bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi ajmain Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma sallimna wa sallim dinana wa sallim ahlana wa sallim amalana wa sallim jami' afina birahmatika ya arhamar rahimin rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi walhamdulillahi rabbil alamin taqabbalallahu minkum